Hello everyone, welcome back to our channel. Kay jodoh lam si hura hai na hai an katal video ang kay tini tam kai na rong funung nai sing tabo bazar thanai ang kay yang bai na nasing tongo kay na ro bai bazar thangai malai na nai tongde an video na saya. Agay bazar sokoye rang kisa nai ang malai orang renai se kare biang jani thango oro no आधा घन्टा सिंह मासिं नाय मासे फास फाइलि आंगे जों नखर फाइकेता नखर फाइ जों ताबु बेरामा दुकान फासिंगो बेरामा पाइना थानाय इको बेरामा पाइनानै थाङै tongo tini bazar phano borok kom tam bagai jani obo saimiya borok kom keba hingke tabu जों बेरामा पाइनाय tangkhe iko ke dara bai basai tam jani salai thango ang bujirokli angke जों tabu berama nai paigra kha berama nai paiui goi phati painai angke ko berama na pai जों tabu goi phati dogana sa thang tongo kha phati bai goi nana bagui hingke ko goi phati dogano sopaigra kha goi phati nana bagui hingke bo जों no thangma logi logi si ko nai goi chadinai phati rok hingke जों chaya koroi phati rok nabaiui thangna nai tongo hingke जों tabu nongno bazar phunuk tongma ta chini bazar bahai tui hinui iko nai di chini bazar hingke yang khe borok kwbangma berama dogan phaisingka borok kwrui kisa phano hingke जों tabu hingke ang tabu dugan mal nana phaigra kha wngse bura bere nung tongkha ana hapdi no habui mal naidi hingke dugan mal rok nabai ako bai जों tak tiffin chana phai paikha dugan no tiffin dugan no hingke tiffin rok chabai se takhe nacho nokho thang ongkha ang thanda nung tongo kisa tiffin chapai kisa thanda nung tongo ta hingke nogo si phaikhe ta norok no bazar asuk phunu maluya asuk ke manui yago brum brum suka dugan mal rok gwnang kha khe norok no phunu maluya ta hingke जों tabu mama bai kisa bini yongsoro thanglai gana hingke koyo cherai tongo bai ni bwsajak phaidi batina hingke जों tabu berai gana mama bai ma khaibe hingke beraina thangmani se hingke hor wngoi tongkha hingke sarik belai wngoi tongkha hingke thanglia ta o asuk lama jora thangai kipil phaipika ta hingke khe tabu ang mamui songoi norok bai malainai mamui songma rok ang asuk video mamui songma rok video khaimaya chini thapa sitra phano kisa misa ma phunugo abo bagui mamui songma rok phunukya ta hingka khe bwsano bini thabo chongni nogo wayang noroi tongmani thuju thulanglia hingke bini ba bo raba ramani phaiyago sarik wng tongkha hingka khe naitongdi nugui manai mamui songma rok phunukma khe phunukgana yak mamui songmani mala se naita hingke mamui songna swkang toktoi rugui rwgra kha hingke toktoi rukbaiui ang yang pachol sainai norok no pachol phunukgano iko naidi tini bazar o thangai pachol bai denta tongmani hingke tini ang bono songui chanai nai manana norok hingke ang tabu pachol helamnai norok no phunukgano naidi. Ani pachol helabui paikha rai paikha hingke obo singno kwbangma wngkha hingke denta relia ta hingka khe naitongdi ang bono bwtui ke songnugui manai norok hingke naidi ani bwsache bazar ni atu phaio kha hingke ani banta thamjakbai kwai rok bo jesa pano tuna po yana charana bagui hingka hingke iko bo ano fried rice charana bagui fried rice rok pai tubuo hingke naidi bo ano charana bagui tiyar khai rwna nai tongo hingke sauce rok abo moso rok abo rok sapului bo ano thikhai rwnai nai tongdi nungnai aswkhe maya gwnang nai laion bwsai hingke iko naidi bo tabo oro sauce rok rwui tongo moso rok rwnai tabuk naidi chini fried rice
Anu tiar khair mase bose sekang China grau naile bose sekang China tiro hi moso nangya ko hondero taise mone kotha keta asake selangmoi rok jaro hingke bo hanya paijak yang tongba mosla bulnano hingke ani background no ignore khaidi tambagoi hingke video edit khaipro yang kok sanai rok tongo bagoi buini khorang rok fai tongna norok khnai tongna hingke takhe moso nangjak tika bo chainai mani hingke bota ang charon ta naidita norok resi rok ta nangjak bo ang charo rok hanai bwsai singke bihingno charonai ta haya diba. Khasa khaibali angka bukuro charno nasing sukha hingke kotak se bo charo hingka angkhe moso yoksa kata bini moso bo belai moso rok kangkha ba hingke ang moso yokjak sukata hingke norokno serbai sa phunuk sio hingke tabuk ani bwskango pastor moi songmani morok rikolangkha chini thapa rok noganti rok no ignore khai di sitra pono hingke norok nukmankha nangkha ani bwsai mamoi song tongo hingke ang tabuk manui hubaiui norok bai malainai manui hubai norok bai malainai naitoni chini bwrui no chayasak cheng tam songkha norok no phunuknai hingke video no chayasak naitongkha nugui manai. Mamui munbai khe norok no chini mui phunugo ko aa tongo oro bacha hingke oro pastor mui tongo solo kutung se tangai rijak phapakma khorok tongo khe aa penjak tongo orokhe mui tumui tongo hingke orokhe toktui belai chini mui bwswk bang maio bangsukha na. Hingke chwng mais chai bai aku bai khaikha hingke tini lagoi video aswk no next video o norok bai malai filana khorang khona jaka ei